Médiku forensik Munisípiu Lautém fó agradese ba parseiru sira, liuliu PRADET, ne'ebé fasilita ona formasaun ezaminasaun nian ba sira durante fulan ida. Doutór Ezaminadór Médiku Forensik, Ema do Rego Sarmento, ba jornalista sira, segunda-feira ne'e iha Lospalos. Durante ne'e, médiku ezaminadór sira-ne'e tuir formasaun hodi fó atendimentu ba kliente sira husi tinan 2014 nian. Ita-nia sobrevivente sira husi 2014 to'o agora. Ami hetan formasaun husi ita-nia parseiru sira, primeiru husi ita-nia parseiru PRADET. Ne'e mak be fasilita ami sai ezaminadór. Ami tuir formasaun semana, kuaze fulan ida ami tuir formasaun ba atende ita-nia be kliente sira husi 2014. Aí ami depois fó sertifikadu i ami hetan atendimentu iha ami-nia munisípiu. Depois de remata ami-nia estudu, ami atende hanesan jerál. Ami atende hanesan pasiente jerál, em geral. Maibé depois de ida-ne'e, husi ita-nia parseiru sira liuliu PRADET suporta ami, entaun liuhusi formasaun ida-ne'e, ami haklean liután iha parte ne'ebá, liuliu ba iha ezaminasaun forense. I antes i harii uma ne'e mós ami atende tiha ona. Ami iha fatin ki'ikoan ida ne'ebé mak be servisu hamutuk ho INSPTL, ita-nia ministériu ho INSPTL. Depois fó fatin ki'ikoan, kuartu ki'ikoan ida, ami bele atende sobrevivente sira. Depois de harii tiha ida-ne'e, ami agradese tanba bele atende ita-nia sobrevivente sira iha fatin ne'ebé mak seguru, hetan, no mós hetan fó tan treinamentu ba kolega sira ne'ebé mak antes ne'e seidauk tuir, sira hetan tan treinamentu. Kapasita tan sira ne'ebé ami ajuda malu iha parte ida-ne'e. Kuaze maioria ami hetan hotu ona. Maibé iha ezaminasaun loloos ne'e forensik nian ne'e iha ami na'in-tolu. Ha'u ho doutór ida ho kan mana parteira. Ida-ne'e ami na'in-tolu ne'e mak iha parte be ezaminasaun nian. Ezemplu, hanesan violasaun seksuál ruma ne'ebé presiza ami atende, ida-ne'e ami na'in-tolu mak bele atende iha ne'ebá. Kolega sira seluk suporta iha parte sira seluk, ida hanesan fíziku nian sira bele atende. Ne'ebé iha violénsia seksuál nian ami na'in-tolu mak bele atende. Sin, husi 2014 até agora ami iha dadus, iha 247 kliente ne'ebé mak ami atende husi ne'ebá. Depois inklui mós iha menór idade ne'ebé mak hetan abuzu seksuál iha hotu, iha menór idade husi 7 anos, ami atende hotu. Depois no mós inklui mós estranjeiru ne'ebé mak ema halo violasaun seksuál hasoru. Iha 2017 ami atende. Hetan ona justisa. Husi ami-nia atendimentu bele fó justisa ba ita-nia kliente sira, hetan justisa. Totál kliente ne'ebé sira atende husi tinan 2014 to'o mai ohin loron hamutuk na'in 247. Númeru ida-ne'e inklui ona minoridade sira ne'ebé sai vítima ba abuzu seksuál no balun hetan ona justisa ba sira-nia kazu. Husi Lospalos, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.